Hello guys, nagsuway ko og himo og Tasmanian salad. Dili ni siya perfect, dili siya kumpleto kay kuwang og sibuyas. Ang sangkop ini kay carrots, lettuce, kamatis, tomatoes or cucumber, and hawang gibutangan og capsicum, atsal og kasoy sa ato diri pinulungan sa atong lugar. So, mo ni guys ang akong Tasmanian salad. Nagsuway-suway lang ko kay giganahan ko. Okay, inspired by my loves. Okay? Hello. Yan lang po. Bye.